Ó nobir ummot, ze nobiye ummotor moutor sáte matar uore loi lat toiyar diye, aijja ei ummote kene debalor maze fattór maze iman, bol maze iman, uá bezanot nobire gottún elai dór. Nobiye ki goijjé de? Duniyar maze bái o dustó buzurgó, héilla nobiye ki hórabi goijjé de? Nobire gail dór de, nobiye guná goijjé buli hoi, sára online or maze sári dór de. E nalayek, e gustahe Rosul, tui Rosulor borabor zai faribi né? Rosule tore ki goijjé hoi faros na? Tui aijja Rosulolla bonnai goros de. Thík né bethík? Há? Nauzubillahi min zalik, añárar nobi bóle ayaci goijjé de duniyat. Ayaci goijjé né, ummotolla zibon furai félaiye. Mato na? Ayaci goitto bóle Rosulor boyos 25 bosór. Ho bosór? Amma jan Khodijatul Kubra rodiyallahu anhare Rosule biya gorer de. Rosulor boyos ho bosór? 25 bosór. Ho bosór? Khodijatul Kubra rodiyallahu taala anhar boyos 40 bosór. Ho bosór ze? 40 bosór. Uggwá buri loi, no buzó Allah, 25 bosór uggwá juan loi neka gorí dile ayaci né? Mato na ze? Ayaci né? Ai, Khadija 40 bosór de, 40 bosór hone hoór? 40 bosór de hone hoór? Duirari, horari. Yar agottú duwa zamai óiye Khadijattú, howa zamai? Duwa zamai óiye de uggwá duirari maiyafua loi Rosule nizor juwanire hótom gorí félaiye de óile, nobi añárar uggwáye ayaci saiyé de né, akerot saiyé de? Éilla nobire ayaci goijjé buli hoi, zubanottú neelodde nalayek, zubanottú neelodde bodmac. Nobi añárálla bálai goijjé né burai goijjé? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله إلى كافة الناس إلى كافة الناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى آله وأصحابه. الذين هم شهدوا بدرا وحنينا وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. صبغة الله، ومن أحسن من الله صبغة، ونحن له عابدون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما برت قدم عبد في سبيل الله فتمسه النار أو كما قال عليه الصلاة والسلام. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. قابل قدر والاحترام حضرات علماء کرام و حضرات مربیان عظام و دیگر جوانان ارکان، mar bái o dustó ar buzurg ar pordanocin ma ar boin. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Onorar hédmotor maze Allar 30 fara Kuranottún muhtasar bábe duwa ayat corifor tukura telawot gora giyé. Sáñte sáñte Hozrot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ogona hádis ólor bútottu duwa baikká hádis corif onorar samne pec gora giyé. Allah pak Rabbul Alamin, Allah Ahkamul Hakimin, zate pak subhanahu wa ta'alar rahmot, korom, toufik ar meherbani camil hál óile foijjí de Kuran ar hádisore samne rakí diyan ekkán dini mani hotá hoi, olfo cómor maze onorattú bidai loibar acá. Allah añára hoiya funoiya beggúnore yar age za Kuran ar hádisor alosona óiye, ín só yar fore boyan gora zaibo de ín loi amol gorí jonnotor girós boni duniyattú zaibálla Allah añára beggúnore toufik ata formok. Amin, summa amin. Bái o dustó ar buzurgo, ehónor zug óiye de online or zug. Ehónor zomana teknoloji zomana, dijital zomana. TikTokor zomana. Duniyai beci saista ói giyé goi. Age accíl de doloin loi dán bañdá. Ehón aigiyé de mecinor dán bañdá. Age soitó de goru loi al, yá sót de mecin loi. Age fua uggúa bidec asé de íbar loi zugazug gorá foillé ciníkkan diyére dhakkanat golai diya foittó. Ciní yián fuaye faite 3 mas laitó. Fuaye faiyére abar ciní yiánor juab dile bafe faite 6 mas laitó. Yalla dile duniyait torki óiyére bel uçé de Fijir maze asé de bafe. Bel gólé de Brazilot asé de fuar loi sai sai video call gorí hotá hoi farer. Duniyai ekka ekka torki óiye né, beci torki óiye de? In beci mata bolo de, hát de na to. Na de? Ó Allah, ze mobail banaiyé, en ken fara bazi? Google or maze ziyán tuaito sar maille yían ken fa? Ó bazi, hoódde riya. En ken duniyait torki ói giyó. Ze pelinor maze 2000, 1800, 1600, 1200 manúic añçer, uggúa manúic 2 mon, 2 mon dóille dui baró 24 mon, dui baró 2400 mon. Uggúa maincóttu 50 kizir dóre mobailor maze ya pelinor maze mal loibar lóppa inkúañ asé. Kuán furucá asé. 50 kezi dóri loi faille 1200 zone yá hodún mal. Pelen ekkán edin luwa. E háwar uttú zargói de bazi, moloi ókkole faribó niki? Sailé duniya beci torki ói giyé goi. Duniya iín torki óite de, eddúr torki ói giyé de, duniya yiáne no kular de bóle sanor decót zar manúic. Sanor decóre ဗမာလို ပြောမယ်ဆိုရင် လကမ္ဘာ. Sanor decót zadde. Éçe zaiyóre honó nuwe sabbá de mu sabbá gorí faribó né saitó zadde bóle. Hanmá cáral edde bari cáral goríbar honó zaga asé né éçe saitó zadde. Duniyai beci torki óiye. No ze? Bái o dustó ar buzurgó, bazi deri abaz, ya, ya. Asha, ze peliyare champion super sára duniyait peliyaror uottú ek nomboror bokcíc fadde. Keén duniyait torki ói giyé bazi. Eén keén fare taajjub gorí diya. Dui 11 22 zone kéladde inti honíkkar gaat no bazi. Alle túloti keri gorí gorí bandá hór wingor inti zaiyóre kú se kú 99 digiri loi honíkkar gaat no baze fán, guliyó ónno fán, eén keén gola di failló bazi. Taajjub gorédde. Peleyaror kabiliyoti dekí, pelen banai di tar kabiliyoti dekí, mobail banai di tar kabiliyoti dekí, TV, telibicon banai di tar kabiliyoti dekí, gorí banai di tar kabiliyoti dekí, amiyo miyo dhoilla bodhoilla ostoro ókkol banai de, inor kabiliyoti dekí, duniyair insan ól bekkún duniyair gulami goríballa toiyar ói giyé goi. Allah de Allar Rosulor gulami forai félaiye, forai félaiye. Ze moloi ókkole añáráre nomás foitto hoó, íba ekkán thiañra banai zane né? Zok de pelen banaibó. Dui gaicca thiañra banaito hoile tin gaicca gorí fela de moloi sáb. Ze amir sábe añáráre tin din no zaibolla nise, íba jubba gaa diye de, íba fisóttu bori uçí giyó. Fattór bañdí dibar ottu óiye. Hé moloi sáb, hé amir sáb, hé nomás foitto hoódde, toboligot zaito hoódde, ítarare mobail banaito hoó sai. Ítarare honíkkar gaat no baze fán gorí gol dito hoó sai. Ítarare sanor decót zaito hoó sai. Bái o dustó ar buzurgó, onora gaa gaa taajjub goró de no, añára yó gorí. Eén keén luwa ekkán eén háwar uore uri zagói fare. Hoçé Brazilot boi dekí de fuar loi. Baluháli boi tái bóle sai sai hotá hoó. Eén keén fare? Taajjub ta thík asé. Bái o dustó ar buzurgó, ke só ze, onar ke só. Pelen ziyán saiyóre añí taajjub gorír. E pelen nan hone banaiyé? Insane. Mato. Insane. Beci mata buli de hone? Insane. Insane banaiyé de. Hone? Ói. Ze mobail sai añí taajjub gorír, mobail ibá hone banaiyé? TV, telibicon ziín sai añí taajjub gorír, íin hone banaiyé? Mató na ze? Honikkar gat no bare fán gorí, baijjonor mazóttu kiri kiri gol di diba, insán ne forictá? Insán. Mató na ze? Insán. Honnúa bái? Insán. Insán. En no ze? Kalashnikov, AK-47, G3, G4, carbine, machine gun, throwing gun, drone, missile, zin, amiyo miyo, boro boro, ajil, lanna ji ókkol, beci dhoóñr dhoóñr hát átiyar ókkol banaiyé, íin hone banaiyé? Mató na ze? Hone banaiyé de? Bái o dustó ar buzurgó, ze insane plane banaiyé, ze insane mobail banaiyé, ze insane TV telibicon banaiyé, ze insan sanor decót zar, ze insane ostro banaiyé, ze insane speedboat banaiyé, ship banaiyé, plane banaiyé, ze insan honikkar gat no baze fán gorí gol der, ei insan ún asmanottú tollor gorí duniyait foijjé de né, náki insan banoiya uggúa asé? انسان پیدا کرنے والا ذات کون ہے؟ اللہ۔ Edún maincé abar dóddin berai fúinne né? انسان پیدا کرنے والا ذات کون ہے؟ اللہ۔ انسان پیدا کرنے والا ذات کون ہے؟ اللہ۔ Hon ze? Ratiya ma bafe afi afa kúci aci zindigi goré de inti insán óde né, náki Allaye banailé óde? Ze? Ma bafor kúcir duara zodi insán ói faitto buli, baza manúic táito né? Mato na ze? Ya baza manúic asé né? E waz de sidari nai ya? No hoidde eri. Baza manúic nai? Asé. انسان پیدا کرنے والا ماں باپ ہے؟ نہیں ہے وہ۔ انسان پیدا کرنے والا ڈاکٹر ہے؟ کون ہے؟ Ze? Allah formadde, يا أيها الناس. Ó manob zati ókkol, اعبدوا ربكم الذي خلقكم. Gulami goró, hotá mano, etaat goró, ebadot goró. Hár? ربكم, tuáñrare fale diba. Añárare faloiya کون ہے؟ Gura fuaindóttu fusár loile, پالنے والا کون ہے؟ Óde SIM card ہے۔ Honde? 60 bar aigiyé óde bura fuaindóttu fusár loile, mamu, keéngorí solor? Keéngorí solor? Ká uwa bori uça. 60 bar aigiyé de no ne? Torharir bazar faitto. Kesa bazar faitto no ne uça? Bura burire kesa bazare faler, gura fuaindóre SIM card-e faler, one? Ói, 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 dua. Bura burire kesa bazare faler, gura fuaindóre SIM card-e faler, enne? Hé? Bái o dustó, etolla halotor tokaza loi. Cít hál aile hombolor hotá né fenor hotá? Gorom hál aile fenor hotá né hombolor hotá? Baric aile sátir hotá né náki hombolor hotá? Ze ektor erit, en no ze? Añárar koumottú ehón ki ruk soler, ruk yián dóri dibolla añí onorar hañsé ayat foijjí de inor kúlasa, añí onorare añárar koumor ruk soler de inor kissú alosona gorá zaibo, incállah. Fúnibolla toiyar asó né bái? Kiyólla ruk soledde hoilam de, hoiba no de. Faloiya hon sim card off óiye de no na hon. Aiyó ze onora, bái o dustó, añcíbar hotá no. Añárare ze matá gona 13 kezi dóre soiller, soilin danottú óiye né moidattú óiye? Matá gona ze danottú soil óiye, danin zominot óiye né asmanot óiye? Hé? Ze zominor maze dan óiye, danin zoror dara óiye né náki mutor dara óiye? Ze? Muti dile dan óde náki zoli zagói de? Bormar maze tán nai. Mosjidor fesrab hána dahe zala bisna gua diba. Iba ruwa no gore. Iba ruwa no gore. Tok goye gore haji de. No ruwar ka. Odi sun zoli zaibo. Ene muti dile dan óde né zoli zagói de? Dan óde kiyór dara? Hé? پیاسی زمیں کے منہ میں، میں کاش آیا پانی، اور بادلوں کو تو نے مینہ کا نشاں بنایا۔ Ó Robbul Alamin, fudinor maze fuai gel goi de zominore, tui Allaye zor diyore bacai félai de no na. وأنزل لكم من السماء ماء. وأنزلنا من السماء ماء طهورا. Asmanottú zor doiya hon? Allah. Mato na ze? Allah. آسمان سے زر دینے والا کون ہے؟ Allah. Asmanottú Allaye zor no dito buli dan óito né? Óito. Dan no óito buli soil óito né? Óito. Soil no óito buli bossa buri faitto né? Óito. Bossa buri no faitto buli gari loi sim card ani faitto né? No faitto. Ani no faitto buli 13 kezi dóre di faitto né? No faitto. Yá di faijje de Allaye zor diyore ki óiye de? Dan óiye de. Dan óiye de. Tóile دینے والا کون ہے؟ Allah. دینے والا کون ہے؟ Allah. Ani دینے والا کون ہے؟ Allah. Sim card ttu bossa hañdor loi Allah ani diye niki? Tin buza gori. Bhai o dosto, دینے والا کون ہے؟ Allah. Doiya Allah. Sim card ttu ani doiya baba. Sim card ttu ani doiya hon? Allah doiya baba ani doiya. Fuzzi ainde lappor lappor haiyore din bor sokka keloiya. Allah doiya mata. No mate. Allah doiya baba. Ani doiya. Fuzzi ainde lappor lappor haiyore din bor Free Fire keloiya. Fuzzi ainde haiyore din bor bol kela soiya. Aya dostar buzurgo, إن الإنسان لربه لكنود. Ó duniyar insan ól re, Allah zodi asmanottú zor no dito, dan no óito, dan no óito buli soil óito, soil óito buli bossa buri no fatti, bossa buri no fatti buli 13 kezi dóre keéngori diti? Allar diya rizik háiyore ken bonda Allar naformani gorór? Doiya hon? Allah. No mate? Allah. Doiya hon? Allah. Ani doiya hon? Baba. Háiyore lappor lappor sokka keloiya hon? Fua. Fua. Allah. Há? Ayo. Maiyafuain hodún asé yá. Añára bekkún bazarot táigiloi, egór uggúa, egór uggúa, ogór uggúa neeli, Angartala boi, KMW. Na buzó fálla? Baiththá baiththá mura húzna asé de, inor maze boi, maze dhoóñr mobail loi di, Mera Miya, Ulda Miya, Suna Miya, Idris Miyar nathok saá de. Ere cári gat diya guaile wa furan saiyé de íba hoó de, "Ó bu, íba sinón né honnúa?" Hoó de, "Hone hoó de, kuáñr falla." Añárar decór maze age cári ola góra bisi de fara fara zai, unore kuáñr hoitam. Hoó de, "Íba kuáñr falla, kuáñr noó, íbar nam Fohimani." Sair fañs zon miliyóre Fohimanir nathok sódde. Asóror nomaz no foriyóre mobail bonno gorí nathok satta giyé goi de bibi. Bát háiyor din rizik hone diye? Allah. Dene wala kon hai? Allah. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. ما يدب على الأرض، جو کچھ کہ زمین پر چلتا ہے، zominor uore zedukkún jinis soler, foran ola jinis zedún zominor uore soler, thenge soler, áte soler, fede soler, fide soler, mathaye soler, zine solibo solok, bekkúnore rizik doiya hon? Allah. Hon de? Allah saile añárare sim kard sára yó hábai fare né? No fare? Fare né? Sóiya. Faik foicá asé de une al goijjé né? Zal goijjé né? Guda goijjé né? Sá kun? Allah kun? Se sai, athe sai, nari sai, mobail sai, hansi haruwa sai, Ezulut, bKash, Nogod, TT, WY, na mate. WY hoile sino na? No sino? Bangla ma ပြောမယ်ဆိုရင် ရပါ. Hono ekkán goijjé né? Mato na de. No gorónor fore yó hono uggwá faik foicá, juitta, battua, diyala, boga, tuta, hol, feijja, hawa. Hono uggwá faike uaicce naki? Añárar duaror maze maito aiccé né? Akku, añára zalti banna diya. E, hoitó aiccé né faike? Há? Al no gorí bade yó, cúduri no gorí bade yó, Ezulut, bKash, Nogod kissú no gorí bade yó, Allaye faik foicáre uaicce raikké na. تغدو خماصا وتروح بطانا. Ai, Rosule formadde, hol, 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 faik foicá zedin asé, íba bekkún beinna fozoror maze uñçala waháilla gorí baáttú neeli giyé goi. Gunar agat zai, gelde háilla ai. Dan kúçattú danor tara bañdibar somot maze, zuna loi danor tara biribar somot, añçur guca marijjilam de somot, añçur guca maribar somot maze, dan hodún zoriyore narat fori giyói né? Dan bañdila de fore félaiye niki zuna loi? Hé? No buzó? Hé, dan hodún nara kúçat fori giyói de unore. Beinna fozoror maze faik foicá, baáttú uñçala háilla gorí neeli, gunar agat zai, Allar diya thengor maze nok asé de loi, nara cerottú cerottú fori giyói de dan ín neelai. Fet bori aiyóre, uñçala furai ainné de, hálla baár maze, sók no fura de, foin no zala de, eilla gura gura sólla foijjonto aní fare fán. Faik foicáre hon Húdaye rizik dilo zai? Hon Húdaye diye de? اونچی اڑی ہوا میں بادشاہ کو پر نہ بھولے، ان بے پروں کا ان کو روزی رساں بنایا، تنکے اٹھا اٹھا کر لائے کہاں کہاں سے، کس خوبصورتی سے پھر آشیاں بنایا۔ Allar diya rizik gunar agattú hái hái, Uñçala fura enne de ún loi, bahár maze sók no fure de, foóir no zala de, gura gura só asé de únore, sór thuñçore, sór thuñçor bútore maa bafor thuñç golai di, fet bóri hábaiyóre, só dunúa bukot loi maa baf gúm giyé, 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 giyé. Raitor nize ói no tore, Allar diya rizik dinot háiye de inor yad gorí, Húdar zikir goríbolla ratiya gúmottú uçí giyé goi. Thík na bethík? Yá añáráre diya, onáttu hoó zane, monot asé né hoó zane? Ratiya usol gas asé de unor dheilot, dhoóñr usol dui tala, tin tala bilding asé de unor salor maze, asimir maze, faik uggwá hottú aibó, aiyóre, ditum, lamba gatot ditum, e hoi mate né? Na mate bála. Ibare ki faik hoó? Kub faik hoó, guggu yó hoó. Uttoror maincé hoó de guggu, dounor maincé hoó de kub faik. Iín añí bekkún hoi fari. Na ze kub faik hoilé hoó, guggu hoilé hoó. Iín zodi honó góror salot tái ratiya matilé, maiyafuain de fuain hoçé asé bekkún tuwai loi, engori añza gorí gorí boi táke. Musalli de hone kenga goró? Ó bazi, guggu mater de no né, aijja hámaká manúic moribo. Bái, dustó ar buzurgó, maa boin ókkole, guggu yar fua maitto aiccé de no, no, no. Guggu Allar diya rizik dinot háiye de, inor cukuriya goríbolla, ranni zit gúmottú uçíyore, gasor dheilor maze boro bildingor salot uçíyore, lamba gatot ditum hoó de no, ki hoó de bóle hoi faro ni? پردۂ ہستی اگر سوزی بنا رے لیلیٰ، از امام پردہ بینی نور الا اللہ۔ اللہ، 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 Allah, Allah, ó zikir gorí de bái gorí. Allar diya rizik hái de inor ehsani goríbolla, inor cukuriya adai goríbolla. Ratiya faik gúm no zai zikir goríbolla uçí giyé goi. وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم. En hono jinis nai, zine Hudar tosbih no gore, zine Hudar zikir no gore. صدای کم ریار دم بکوکو، بگوش من درآید الله. Hoóle gasór agar maze ratiya uçí kukuk kuk, kukuk kuk gorí mater din bak diri noó, Hudar zikir gore de, zikir gore de. Faik kucúi Allar diya rizik háiyore ratiya zikir goríbolla uçí giyé goi. Allar banda Allar diya rizik háiyore raite rait bór Mei de Chelsea bol kéla saá táki goi. Thík na? Zikir goittó uiththó né? Ze raitó 4 bazi zubi zubi zurani eçé aigiyói. Mobailor charge 7% ói giyói. Lal marer. E tono, tono boiccá. Asté asté zaiyóre, engori átaiyóre, mobailor charge donir maze mobail golai di, ma eto mottori táki aijje. Eçé goli hommol tommol loito to tán nai. Fozor azan diye mottor muazzin sábe mosjidot dhak marer, "الصلاة خير من النوم." Ó gúm zodde manúic, gúmottú bade nomaz bála. Ehón dhak maijje mottor Allar diya rizik háiye de musolmanor fua. Foitan dua aijjil de kuriyar ombol tani loi, azanor awaz funa fori olir nam di gunzai felaiye, gunzai felaiye. Misá no asá? Hé? Yá bazo murubbi óle nuwazottu fuaindóre dhaile, engori guáñre sai sottu lal gori. Sai de bade dite no za de, no za. 8 bazi gúmot duri maye bad der ar mare hoódde, ma, baba, tará nuwazottu añára dhaile de fozorot. Ín furailla manúic de, dhaile de. Yá dholonlo dán banda asé niki? Duniyai sáiste ói giyói to, baba, tará Koksbazar, Sitang, Dhaka zai zai ói zai, aramot uggúa manúic nai, beinna fozorot, bekkún gúm. Há? Accá, Ikbale hoódde, کس کا در تم پہ گرا صبح کی بیداری ہے، ہمسائے کا پیارا ہے، ہاں، نیند تمہیں پیاری ہے۔ Banda, tottú Allalla ador né, tor gúm ador? Zodi Allalla ador óito bóli, الصلاة خير من النوم. Azanor awaz fúniyóre, hombolor sak bisá félai di, fal mari uçí, الحمد لله الذي أحيانا بعد ما أماتنا وإليه النشور. Dua ibá fori, mosjidot zai uzu banai duri ar nomaz fora no uçó na. Yá fore né naki namude? Namudi de óile, faigottú are hóraf né gom? Etolla fai gom de, Allah faigore al sára, bebsa sára, ejulus sára, nogod sára, bikac sára, WY sára, sodori gora sára Allah hábar de. Añáre Allah e sim card hábar de bout, Allah aijjó balai gore huwa hori. Kiyá? Añárar ma bafe dua, ze bafor gulami no gore, héilla bafe fuaibare laitte juda gori de de. Aijja añárar insán ól bekkún saile faloiya hon. Mato na de. انسان کو پالنے والا کون ہے؟ Gorure faloiya hon, muicore faloiya hon, solore faloiya hon, kurare faloiya hon, añcore faloiya hon, hoitorore faloiya hon. Inno maiyafuaindor matar unore faloiya hon, kurar bahar gungunire faloiya hon, totta ceror horam bugure faloiya hon. Mamate wa, پالنے والا کون ہے؟ اللہ ہے۔ Allah honikka rizikore bondo no gore. Allah faloiya, abekka gori hoidde. Allah doiya baba, namate. In namate mane ki onora? Allah doiya baba, fuziyain de, oiya. Failam no? Faloiya hon? Allah. Allah formar de arekkán hoódde, خلقكم. E banda, pelin banai di tar ar uwá monor aul zantu no loribo, inshallah, na dua goille. Pelin banai de hone hoiye? Allah. Pelin hone banaiye? Gari hone banaiye? Ostro hone banaiye? TV, television hone banaiye? Mobile hone banaiye? Computer hone banaiye? Computer banaiye de, mobile banaiye de, TV, television banaiye de, gari gura banaiye de, itare hone banaiye? Itare hone banaiye? Allah zodi itare no banaito, mobile banai faitto na. Tóile Allah boro ne ite boro? Itar gulami goro de ki Allah? Furan fol ne nuwa fol? Namate. Furan fol ne nuwa fol? Yabbe nuwa fol uiththé diya. Furan fol de nuwa fol sino na? Yá udu nuwa fol uiththé decót. Kissú hoiyum, inshallah, Allah toufik dile furan fol de nuwa fol kissú hoiyum. To, bái o dustó ar buzurgo, pelin banai di tare hone banaiye? Mato? Gari banai di tare hone banaiye? TV, television, computer, mobile banai di tare hone banaiye? Ekta gori uddé somoy baicca fure zabe, 1 gonta giyói. Ekka sói haraka time fure zabe. Gori tani diyo niki onora? Hotom funi fariba waz? Ona ho. De? Bái o dustó ar buzurgo, pelin banai di tare hone banaiye? Mato ze. Itare Allaye no banaito buli pelin banai faitto na. Tóile Allah dhoóñr ne ite dhoóñr? Allar dói sola foribo ne itar dói sola foribo? Yá Allar dói soillo ne itar dói soillo? Sullí haddóil. Matár sul ekkín Allaye raikké dé náki, ítara ekkín nila? Fol né náki gom? Nuwa fol né furan fol? Nuwa fol, bákkaiya fol né guwaiya fol? Guwaiya fol uiththé dé. Bái o dustó ar buzurgó, accá, thík asé. Accá, thík asé, kessú asé, kessú asé. Pelen banai di taré hone banaiyé? Accá, pelen banai di te, pelen banai di, fonná furi banaiyé né náki goru sorai banaiyé? Goru sorai banaiyé dé? Ki furi banaiyé dé? Ki furi? Physics, chemistry. Na buzó, dadu beda, ruba beda, ziwa beda, tammain, potowi, angle, tanca, memaza. Ín fori fori banai de. Na mane ki ze? Na mate wa. Ín fori fori ti BSc degree loiye, MSc degree loiye, PhD degree loiye, nuclear PhD degree loiye. Degree loiye de te, fonná foijje de ya, fonná soge sai foijje né náki nake sai foijje? Ze? Ze soge sai ere fonná foijje, sokun itar bor dinna né náki Allar dinna? Sok dene wala kon hai? Tamam duniyar president ól, daktor ól, mastor ól, barrister ól, montiri ól, MP ól, chairman ól, member ól, moloi ól, hafez ól, muhaddis ól, mufti ól, muhtemim ól, ei, daktor ól, beggúnore miliyore uggwá sok di dewa zai. Faribo na? Sok dene wala kon hai? Alam naj'al lahu ainain. Allah hoódde sok añí di de. Sok doiyan. Allah e sok no dito de fonná fori faitto na. Mato na ze. Uzure, uzure, ustade, ticare, siya siya mamiya, fonná forar, ki hoór? Chandai Akram. Chandai namedi Bangla pibadi, Chandai ammedi Bangla pibadi, Chandama ai kutaiya ai manai, Chandama ai kutaiya ai manaiya sibadi. Ai kutaiya ai mataiya sibadi, oi. Ustade ze fonná forar ín, íte hane fúinne né náki nake fúinne de? Na mate wa. Ze hane fonná fúinne, han hone diye? Hone diye? Hone diye? Han doiya hon. Han kella di dalla. Iyar fún diyere ektar ek kisar gana fúnibolla diye de han. Ektar ek kisar gana fúnibolla diye de na? Ze? Aiyo, thík asé. Íte iskulor maze ze fonná foitto giyé, ére íte leikké né? Na mato. A B C D E F, ka ji ka go ga nge ga ji nga, so ro so ri ro si dil gui, alif ba ta sa zin leikké, B L L ball, B L L bell, C A T cat, C O W cow, U M B R E L L A umbrella. Oi zin leikké, ín áte leikké né thénge leikké? Ze? Ze áte leikké, át ítar bor dinna né Allar dinna? Hár doiya hon. Alahum aidin yabtishuna biha. Allah formadde, en beçir fua óile ítar ekkán át di dewa zai. Faribo na? Át no to goi, át bad de di to dhoóñr. Uggwá oñl di dewa zai. Di faribo na? Oñl to rakó, ekkán nok di dewa zai. Salak kuwalot de. Salak kuwalot de. Accá, thík asé. Íte fonnát giyé de, ére thénge añçi giyé náki nake añçi giyé de? Ze? Ze thénge añçi fonnát giyós, iskulot giyós, iunivarsitit giyós, kolejot giyós, kulliyat giyós, jamiyat giyós, madrasatul ahliya, madrasatul amiriya giyós, efzanat giyós. Théng añçi giyós de, théng gán hone diye? Alahum arjulun yamshuna biha. Tuáñra duniyar daktor ól, mastor ól, bigganik ól, nuclear PhD loiyó de, digiri ola, director ól, professor ól, pamakatuk ól, ketika ól, zedún asó, beggúnore mili ekkán théng di dewa zai. Faribo na? Théng doiya hon. Hát doiya hon. Suk doiya hon. Ze? Hoór salon ín bicí moza óiye, macállah. Hoiyóre moza buijjó de zire ne date? Na mate? Zire hone diya? ألم نجعل له عينين ولسانا. Allahu Akbar. Zire aññí diyí de. Keéngorí hoibá Allah yá? Fonná foitté foitté raitta fiyam gorér. Zura nai, beinna forikká diya foribó 8 baze. Aijja condo yá akromon de yad gorí no fare. 2 gónta lagi, 2 gónta lagi yad goijjé, yar fore letrin goille motto inde neli aijja bicí mora giyé. Abar de lagbo manna asé ni. Hoi deri bazi, ar na bazi, ar ekzonor goi yad gorai diye, mehmane ngi sen sabba azi hoi yad gorai diye. Mehmane ngi sen sabba yad gorai diye. Allar sen sabba ne, mehmane ngi sen sabba. Bormar dan ne naki Allar diya dan? Bormar dan mar odde suraiya. Sudir dahai. Na buzo Allah. Bái, o dustó ar buzurg. Accá, yo. Fonná foitté foitté raitta ki gorér? Fiyam gorér, sura na lela. Hé, ekka koran gorér, diri zura ren gorér. Hoto uggwá sigaret dóra salla. Marbel sigaret uggwá dóraiyóre, mes mari dóraiyóre, galot dibar fúañti fúañti, uñçe bahur gorí tani dóri félai de. Keñsal uore tana man tani félai de. Ere sigaret íba galottú no foribálla hoiyóre, rez di hoci diya foijjé né? Faikor nat hoce man hoci diya foijjé né? Hoca no fore bangori, uñçe dóri félaiye de, uñth íba hone diya? Allah hoite hoite uñthor hotá dua hoódde, وشفتين. Allah formadde uñth aññí di de, zira aññí di de, suk aññí di de, aññí han di de, nak di de, át di de, theng di de, goilla gila, am gurda, fet fit, in bekkín dóiya hon. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. بندہ، زمیں کاغذ کے بن جائے سمندر ہو سیاہی کا، اسی پر لکھ نہیں سکتی جو نعمت ہے خدائی کا۔ Duniyar maze zedún gas asé, bekkúnore holom banai. Duniyar maze zedún faní asé, bekkúnore cíyai banai. Banda, leká táliyo, Allaye tore ki ki diye, ín goni furai no faribi. Thík na? Dóiya hon? Allah. Allah formadde, خلقكم. Tore añí foida goijjí de no na? Añí waz baiththá buli buli zon, hotá beci asé. Ó bái, ze player dóilla asur raikké, ze actor dóilla zaim raikké, ze player or gonji añí fiçot di. Banda, ene uggwá gonji 100 óile, fisottu uggwá 10 buwai di, uottú Mexi lekí dile 300. Mexi bana gonji gat de bái, sola mara asur rakó de bái, Embappi mara dari rakó de bái, actor mara bibiri salo de bái. Ze player e gol diye buli, tali mariyóre tin sair bolokor maincóre tui ratiya gúm zaito no dos. Ze player e gol diye buli, fal mari uçí, sar duanor doccá golot báñgi felaiyos. Ze player e gol diye buli, sar duan firi gorí diyos. E player e añáre sine né? Mati diba. Sine né? Abazi, Allah billah, tui gol diye zarwa biyale, haram o, añí tali mari, sari bolokor maincóre gúm zaito no di, haram o ya. Tui añáre kini gorí forisoy des na? Eén hoilé, ite ki hoibo mobailot? What is your name? Tor nam ki uçó? Tui hoçiyar uçó? Hoibo né? Sinno diye né? Mato? Diye né? Diye né? Sinno no de, no de, no de. Añí ítalla lokkó lokkó thiañ hóssa goijjí, kintu ek thiañ diyé né? Mató ze? No de, no de. Íte ikká só baiya. Allahu Akbar. Ze peliyare añáre duniyait forisó no de, háilla binná kiyamotor maçor maze gile, e peliyar íte añáre forisó dibo na? Dibo na? Dibo na? Ere gile bole ze sóya Kurane pakor ayat. Añí labbaki gorídde no. Allah hoódde Kurane pakot, ze peliyaror dhoil hoiccá fuain soille, e hoiccá fuain un kiyamotor maçot peliyarore zaibo. Ó bazi, tolla buli zibon hótom gorí felaiyí. Aijja kiyamotor maçor maze añí beci dukkót fori giyói, tui taré surai lois na, ó bazi. E hoile peliyare hoibo de, tui hoçiyar añár dóre no duasini. Añár dua di añáttu bon no dórer, añáttu rokto zar de ínore fanor issi buli tahajjud di niki? Fuar mutore fani buli tahajjud di niki? Uth kaça añcé bam bam lar de niki? No. Añár dua di añáttu bon no dórer, tui hoçiyar tore mui no sinom, no sinom. E hoiyóttor maze peliyare juab diba laibo. Peliyaror dhoil soille de fua íbaye. Peliyarore hoibo de bole, "Thík asé, thík asé. Duniyait tolla buli zibon hótom gorí felaiyí. Allah billah tolla buli fottí din dine 2-4, 5000 tiya dóri hóssa goijjí de. Ar uggwá gura bái zana tor di, ar uggwá kurta silai no di. Ar bái cónibare zana tor di, enguri hañdi de, 50 tiya no di. Tolla buli hoile lokkó lokkó tiya hóssa gorí bade yó. Aijja kiyamotor maçor maze tui añáre no sinos de niki? Thík asé. لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا." Aijja zendilla tui more no sinos kó bulaiyos, Allah añáre abare dórat bikri gorí basaiyóre duniyait foóñsane sai. Hoçé foóñsane sai to bole ze, كرة بمعنى أي رجعة إلى الدنيا. Allah zodi añáre e dórattu basai don, duniyait abar foóñsai dile, فنتبرأ منهم. Tore añí no sini hoi felaiyum. Aijja zendilla tui añáre no sini hoi felaiyos. Allah billah tor dhoil ar no soli, tor dhoil gonji gat no di, tor dhoil dari no raki, tor dhoil sul no raki, tor ronge no rongi, iman amol banaiyóre, Allah Allar Rosulor hukum ahkam mutabek soliyóre, iman amol banai nekkar boni duniyaittú aiccóm de, tor hotá no dóriyum. En hoi bole duniyait táibolla magibo. Kiyamotor maçot zai baade abar duniyait a hoó de yián ói faribo na? Mato na ze. Allah formadde, "كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار." Banda, duniyait táibolla buli ói, kualote suar, bukote suar mari faribi de. Jahannamot zaiba de. Abar duniyait a hoó de yián ói no faribo, ói no faribo. Faribo na? Accá bái, ze peliyaror dhoil añí solilam, ite añáre duniyait forisó no de, ite añáre kiyamotor maçot forisó no de, kintu bái, ze Allaye añárálla buli duniyar maze ahéri zamanar Fakrul Ambiya, Afzalul Ambiya, Khatamun Nabiyyin, Sayyidul Mursalin, Fakrul Awwalina wal Akhirin, Shafiul Muznabin, Rahmatul lil Alamin, Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam buli hoi, ze nobi bar uore de iman anni, ze nobi Allah duniyait fathaiye, e nobi ibaye duniyar maze ummotore foraiye ne naki yad goijje? Mato na ze? Há? Ze peliyaror dhoil solir, ite añáre yad no gore. Ze nobire añí foórai félai, ze nobire añí zanottú durai di, matáttu durai di, gattú durai di, góttu durai di, bazarottú durai di, e nobiye añí de onore honodin foóraiyé né? Hé? Sóiya. Añí illa diyan hotá hoi waz fúrai diyo. Bái o dustó, eddin ratiya Rosul góttu neeli uçí giyé goi. Fozoror nomaz foitto mosjidor maze sábal zai zai Rosul nai. Bilbilai, bilbilai, bilbilai roiyé, Rosul aiyér bálla, aiyér bálla, hoór sáte no aiyér. Beli uçíbar age age hono boitta sábale nomaz fori baade beggúne biyazona gorí hoódde, Rosul fona bibire dheki de bálla. Rosulottú nuwan gór asé, foittó górot dibira zai sáte ede nai. Ede nai. Ama, hoódde Rosulor holizar tukura zi Fatemare dibira aiso. Fatemare dibira zai, ede nai. Ede no táile, ede no táile, Rosul hoçé giyé buli hoi. Sáhaba keram ól beggún ze zikká fare ikká Rosulore tuaito neeli giyé goi. Tuar maze tin din tin rait ói giyói, hodin horait? Mato na ze? Hodin horait bái? Tin din tin rait ói giyói goi, tuai no fa. Lasot maze dai uggwá ekkán gola sirat zai foóñice goi. Gola sirat maze saá de, gola sirat mukor maze fua uggwá tiyar óiye, gura fua. Tuai tui ki dune fua ibá tu sallo tu tu. Neilla uggwá sakdari loi beci cúndoijja manúic hono ere deikkón na. Er hoiye mottor fua ibá de ó baziyon. Añí sakdari makdari cúndor tundor no sini. Aziya manúic uggwá jubba gat diya, añár gunar bútore tin dinot de hañder de, ibar hañda dekí añár uñth sora do bon ói giyé goi. Uñth sora do bon ói giyé goi. Sábale zai sáte Rosul sóidat foijja, sóidat foijja. Sáhaba keram ókkole sóidat fori Rosule ki hoór din, han lagai di fori sáte Rosule ki hoór bóle hoi faro ni? Ummati, ummati, ummati. Rabbi gfirli ummati, ummati, ummati. Allah, ummotor guná maf gorí de, maf gorí de. E hoilla hoór maze hodin horait ói giyé goi. Sábale engori hoór de, ya Rosulullah, tin din din rait ói giyé goi, ó Aisha. Kene gori nasta goró na, faní hó na. Rosule bóli, no fúner, no fúner, dua gorát táiye goi, sóidat fori. Sábale hoór de, añára no farir de. Rosulor holizar tukura zi Fatema aile, babore tuli faribo, Fatemare dháli aiyó. Sábale za Fatemare dháli de. Fatema babar dháke boiyóre hoór de, Abba, ar Rosul. Ze Rosulottú morot fuain nai, ze Rosulottú baf nai, ma nai, ze Rosulottú muthé sair bosór boyos de Husain zibon gorer de. Fatema, Rukiya, Umme Kulsum, Zainab. Ere bútore Fatema beci Rosulor adoijja, jigor guca. Ar Rosul, ar Rosul. Bái o dustó ar buzurg, holizar tukura zi Fatema, e Rabbi, Abba, Abba, tin din bar kissú no aila, one kini gori onor sóidattú matá tuló na, kissú aibálla. Rosule sóidattú tai juab der de, ó zi Fatema, ó mor holizar tukura zi Fatema, añár ummotolla Allar hañse ze foriyad goijjí, thampra goijjí, yiánor juab aijjó Allar torfóttu no aiyé. Zetodin foijjonto añár ummotolla Añí foriyad goijjí de yíanor juab no aiyér, etodin foijjonto añí Muhammod hána faní háitam no. Subhanallah. Ó nobir ummot, ze nobiye tin din ret foijjonto bái o dustó ar buzurg, hána faní no háiyere ummotolla bori roiye, ummotolla sóidat dóri hañder. Aijja ei ummote nobire forai félaiye, forai félaiye. Ummotore forai félaiye. Bái, nobi. Bái o dustó, ikká sóbaiya. Añárar nobi Muhammod Mustafa. Ó bazi, sallallahu alaihi wasallam, dile bazi, ekká suwab no ne? Añárar nobi Muhammod Mustafa. Beci gorí hoó, sallallahu alaihi wasallam. Duniya yíanor maze faida óiye de cómbar din. Nobi duniya yíanottú entekal óiye de cómbar din. Ki bar din? Mone raikko ze, ze cómbare nobi duniyattú furai zaibo goi, ze cómbare nobi duniyattú furai zaibo goi, e din fozoror namazor maze Rosul sallallahu alaihi wasallamottú ocúk beci de, yíanttú hoyek ottó namaz foraibálla Rosul mosjidot zai no fare. Ze cómbare nobi duniyattú entekal óibo, e din fozoror maze yó Rosul namaz foraito no za. Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhu ye mosjidor maze namaz forar. Rosul sallallahu alaihi wasallam amma jan Aisha Siddika rodiyallahu taala anhar maze holla di, matá di neri roiye. Abu Bakkar Siddike namaz forar, forar. Cómbare biyane fozoror maze Abu Bakkar Siddike namaz forar de cómoi yíanot asimir maze Rosulottú ekkene gorí gat gom lagi uiththé rat. Fal mari nerattu boiyére Aishare hoódde, "Ó Aisha, ó Aisha, tor góror duaror maze fordar hora asé de yían ekkena ek kinare gorí fela, lari fela, tuli fela." Buijjó né no buzó? Fordar hora tuli fela. Aisha ze fordar hora lari felaiye. Ar Rosul, añçibálla bol nai, tíaibálla cókti nai. Rosule dunor maze baga ambur di, ambur hole sino né? Amburi, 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 amburi duarot zai, duarot zai. Ummot ókkole nomaz forer de nengori bole dom dóri sai roiye. Sai de kiya? Sai roiye de thaim maze mosjidor maze imamoti gorer de hone hoi? Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhu hoiye. Atikka Rosul duaror inde hát di roiye de deki. Abu Bakkar Siddike Rosul nomaz foraito aiyér buli thari. Abu Bakkar Siddik bole, "Mehrabottú fisá lami zaito sar." Etún maze Rosule Abu Bakkar Siddikore, ar Rosul matibálla bol nai. Icára gorí ore hoódde, "Abu Bakkar, tuáñra zar zar zagat tete táko, añí nomaz foraito aiccí de no. Ar ummotolla fet furer de, ummotolla fet furer de, ar ummotore añí ahér hísab saito aiccí de, saito aiccí de." Ó nobir ummot, ze nobiye nizor ummotore ahér hísab sailo, aijja ei ummote nobire forai felaiye. Ummotor matár maze nobir sunnot nai, ummotor zaimor maze nobir sunnot nai, ummotor góror maze nobir sunnot nai, ummotor biya cádir maze nobir sunnot nai, ummotor bazaror maze nobir sunnot nai, ummotor besa kinar maze nobir sunnot nai. Nobire forai felaiye, forai felaiye. Ya dostar buzurgo. Rosule Bái o dustó, iccá ummot ólore saiyóre. Aicáre hoó de, Aicá, fordar hór felai de. Fordar hór felai de. Ódode aiyóre Rosul Aicá Siddika rodiyallahu anhár ranor maze neri roiye. Bel uçí baade ekkene gorí, bel uçí baade. Ek saf baade Rosulor halot abar hóraf ói giyói. Kene ucor, kene biucor, kene ucor, kene biucor. Górot asé de sáhaba ókkole, ekra guccí ókkole Rosulor matár uottú faní zafar. Faní zafaite zafaite Rosul ekkene gorí uc óile, Rosule ki hoó bóle hoi faro ni? إن للموت سكرات. رواه البخاري. Buhári Córifor hádis. Rosule hoó de bóle, "Ó mout, ó mout, tui ekkán dóro, tui ekkán dóro. Ó mout, tui illa añí nobilla dóro óile." Allar át tuli hoó de, "Allah, illa dóro mout, añár gunágar ummot ókkole keéngorí sóibo? Allah, kiyamot aiyé foijjonto zedún mor ummot duniyait aibó, mor ummotor moutor sókti bekkín añí nobire di. Allah, mor ummotore moutor sóktittú basai raikké na." Ó nobir ummot, ze nobiye ummotor moutor sókti matár uore loi bolla toiyar óiye, ar ze ummote kene debalor maze fattór maijje fán, bol maijje fán, uá besanor nobire gottú nelai dór. Nobiye ki goijjé de? Duniyar maze bái o dustó buzurgó, héilla nobiye ki hórabi goijjé de? Nobire gail dór de, nobiye guná goijjé buli hoi, sára online or maze sári dór de. E bodmas, e nalayek, e gustahe Rosul, tui Rosulor borabor zai faribi né? Rosule tore ki goijjé hoi faros na? Tui aijja Rosulolla bonnai goros de. Thík né bethík? Há? Nauzubillahi min zalik, añárar nobi bóle aiyaci goijjé de duniyait. Hotá bodda bodda óiye. Aiyaci goijjé né ummotolla zibon furai félaiye. Mató na? Aiyaci goitté bóle Rosulor boyos 25 bosór. Ho bosór? Ammajan Khodijatul Kubra rodiyallahu anháre Rosule biya gorédde. Rosulor boyos ho bosór? 25 bosór. Ho bosór? Khodijatul Kubra rodiyallahu taala anhár boyos 40 bosór. Ho bosór ze? 40 bosór uggwá buri loi, no buzó Allah, 25 bosór uggwá juan loi neka gorí dile aiyaci né? Mató na ze? Aiyaci né? Khadija 40 bosór de, 40 bosór hone hoór? 40 bosór de hone hoór? Duirari, horari. Yar agottú duwa zamai óiye Khadijattú, howa zamai? Duwa zamai óiye de lagbo duirari maiyafua loi Rosule nizor juwanire hótom gorí félaiye de óile, nobi añárar gúaye aiyaci saiyé de né, akerot saiyé de? Éilla nobire aiyaci goijjé buli hoi, zubanottú nelodde nalayek, zubanottú nelodde bodmas. Nobi añáralla bálai goijjé né burai goijjé? Mató? Ayo. Nirale bari gum gila Madina zai. Nirale bari gum gila Madina zai. Hone baber matollai. A nobi. Nirale bari gum gila Madina zai. Madinat de nobi nirale aram gorer. Ummotor baf óiya duniyattú giyói, ummote nobire forai félaiye, forai félaiye. Bái o dustó ar buzurgó, yar fore belakka gorí uçíyore, bel alibar age age óiye Rosul kene ucor, kene bi ucor. Dorwazar maze manúic uggwá dhak marer. Rosule no fúner. Hotom bade faní zabaite zabaite uñc ói ar awaz fúinne. Fademare hoódde, "Ó zi, duarottú dhak mari diba, no zai sai." Fadema neeli aiyóre, neeli, góttu neeli. Manúic dhak diba dekíyore dúri gór guli bafore hoór goi de, "Abba, inni ara fil babi shakhsun ma." Abba, abbu, añí to góror dorwazar maze uggwá beci dhoral manúic dekilam. Zibar suk to beci lal, manúic to beci hala. Rosul hoódde félaiye, "Ó zi, manúic ibare goitte aiyó." Aiyóre Rosulore salam diya, "Assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah." Ó Rosul, onor uore Hudare salam. Añí honnúa hoi faro ni, ana malakul maut. Añí moutor baikka. Ya Rosulullah, duniyar maze añí honikkáre salam goijjí de nái. Allah añáre zedin lóti foran foribolla daitto diye, edin lóti añí honikkár salam goijjí de nái, honikkáre salam goijjí de nái. Aijja sorboprotom onore salam goijjí de. Ya Rosulullah, one zodi ejazot do óile onor foran loibolla aiccí de, zaga foribo. Rosul sallallahu alaihi wasallam formar de, "Ó bái, malakul mout, ekkene gorí bar kule zoni, añár bái Jibril ekkena aiyók." Malakul mout neeli giyé goi, Jibril foóñsai. Jibrilore Rosule formar de, "Ó bái Jibril, malakul mout aicé, zaite hoór, Allar order hoilla no óibo, Allar hókum hoilla no óibo." Ettún maze Jibrilottú Rosulor judair maze awaz bon ói giyé goi, Jibril mati no fare. Jibrilor dhoilla foristaye Rosul duniyaittú zaibo de yíanor judair maze perecan ói, mat bon goríyore Rosulore icára gorí ki hoór bóle hoi faro ni? Ya Rosulallah, Allar order. Buijjó né? Mama to ga. Allar order. Yáni? Allar order, zaga foribo, zaga foribo. Ene hoiyé Rosule dunu sukor faní eri di Jibrilore hoór de, "Ó bái Jibril, Allaye zaite hoilé zaiyum boi, zaiyum boi. Kintu Allattú ehór hotá fusár loiyó goi, beci no, ehór muthá. Ki? Man li ummati min ba'di." Ó Jibril, añí nobi duniyaittú fura zonor fore añár ummotore hone solibo, Allattú kena fusár loiyó. Ó nobir ummot, ze nobiye moribar 1 minit agottú dó Hasan Husenore no tuwai, Fatimare no tuwai, Abu Bakar, Umar, Usman, Alire no tuwai, ummotore Allare hone solibo, fusár loito di belar. Aijja ei ummotottú nobilla foran diya foribo né no foribo? Nobilla foran diya foribo né? Há? Ar nobi. Jibrile Allare zai hoiye, ke sabe? Zer fore nibolla bori thaile, azai findai baade, gari ziyan ze karon mai maiyare tulibolla, Gari ainné, gari start diyé, bel der dherebar zaiyé. Beligólot goi haraité hoó bouwore. Rasta dure. Gari start di felaiyé, bel der, kintu maye zerbar aza gorí dóri hañdiyóre babore gozai diyé. Baf mani biyai diba baf. Bafe zerbare dóri guzori hañder. Duaror maze zerbar sasa óraicce, mo óraicce, zeça óraicce. Unore bafe zerba gozai no der. Lazottú sasa óre uggwá hoódde, "Ó biyai, gari start di felaiyé, bel diya roiyé, rasta dure, zerba neelai do." Bafe hoódde, "Añí tuáñrare zerba no diyum, añár cúndor biyai óre." Thík né? Zerba cúndor biyai ze baf zeto, cúndor biyai zeto no óiye, ton bafe zerba neelai no de. Zerba aiccé, biyai aiccé mottor, bafe hoódde, "Ó biyai, ibá añár hoilla dara zi, hoilla dara zi. Ibáre añí matát no loi dibo né, aibó, merit no ri di fiyara aibó." Beci duk gorí farli de zerba, kualot accíl uore dibolla. Ó bái, onore gosá dir, añár zerbare onottú ahál dile gosi no foribo. Hone no? Jibrilore Allar di beçaiye. Jibrile Allar torfóttu hóbor ani ki hoódde hoi faroni? Ó nobi Muhammod, Allah hoódde, "Ó nobi, one perecan no óiyo" bóle. Jibrile hoódde, "One duniyaittú zonor fore onor ummotor zimmadari Allah gosi loibo" bóle. Alhamdulillah. Ela lazottú bafe zerbare hare gosai de. Biyaire gosai diye, nobiye Allar ummotore gosai di. Gosai di, nobi asmanot usai tinnwá dhak maijje. Allahumma bir rafiqil ala, Allahumma bir rafiqil ala, Allahumma bir rafiqil ala. Rawahul Bukhari. Ó Allah, nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Allah, jonnotor maze tui Allah zaga ziyán raikkós, yíanot more foóñsai de. Oinno nobi ólore ze zaga raikkós, zaga yíanot more foóñsai de. Allah, nekkar bonda ólore jonnotot ze zaga dibi, more yó ere foóñsai de" buli hoi. Nobiye tinnwá dhak mari suk kari felaiye, "Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun." Nobi ar no aibo, nobi no aibo. Nirale pore gum gila Madina zai. Hane baber ummot Allah. Nirale pore gum gila re Rohingya bái. No fa nuksan, no fa fila. Foror górot ai tui serak zolaila, saiyó ekdin dec haraiba. Buijjó né no? Aibo incállah, fisóttu aiccúm. Dua din buijjó né incállah. Bái ó dost ar buzurg, ze nobiye moribar somot foijjonto añárare no fora, e nobilla foran diya foribo né naki sokka kela ta foribo? Há? Nobir muhabbotor maze foran dibolla añára juwan ól zedún así, incállah, bekkún foran dibolla toiyar, incállah. Allah, Allah, nobir acek óle át tuli tore dar. Allah, añáre tui nobir suwari loi jonnot dis. Allah, amin. Ya Rabbal Alamin. Fariba né incállah? Ye he nobi, آیا آیا شان رسول وقت دعا ہے، امت پہ تیری آ کے آج بھی وقت پڑا ہے۔ جو دین بڑی شان سے نکلا تھا وطن سے، پردیس میں وہ آج غریب الغربا ہے۔ جس دین کا نگہبان تھے بھی قیصر و کسریٰ، ہے اس کا نگہبان بان اگر ہے تو خدا ہے۔ Nobi añárar gua, kuju sammane nizor nafa soiya né náki ummotor faida soiya? Há? Ze nobiye ummotolla zibon hótom gorí felaiyé, e ummot ókkolottún nobilla, Nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallamor yad beci gora foribo na hom gora foribo? Há? Bái o dost ar buzurgo, Allahu Akbar, Allah. Ó bái, ekkán hotá hoi de, incállah. Deri óibo né to hono? Ó bái, ki hoó? Ó bái, duniyait táibo né Allah bana felaibo? Añára musolman hísabe, añárar akida, añárar biccác, Allaye duniya bani felaiyóre kiyamotor math ekkán kaim goribo na? Matá no de? Kiyamotor math kodiyan? Cithil moidan, ere saya nai, ere faní nai, ere bela biyota, durota. Añí ibá niya, añí bela. Eddur lamat bela óibo kiyamotor mathot. Gorom beci laibo na hom laibo? Ekdin tiyai tiyai foribo de né kiyamotor mathot náki 50,000 bosór? 50,000 bosór hodin? Akérator 50,000 bosór né duniyar 50,000 bosór? Akérator ekdin loi duniyar ho bosór loi fuan? Mato, 1,000 bosór loi fuan. وأن يوما كان مقداره 1000 سنة مما تعدون. Allahu Akbar. Akérator ekdin loi duniyar 1,000 bosór loi fuan. Akérator 50,000 bosór zodi e bella matá aigiyói de, matár uottú aigiyói de, eilla roidor goromot boibálla, tiyaibálla saya nai, faní nai. Hái, hái, nafsi, nafsi, nafsi. Nauzubillah. Hañsuriলে kul no fa, loi marile tai no fa. Guná loi goribo ummot, hái hái re. Ze kiyamotor mathor doriyar maze hañsurile hañsalon no fa, loi marile tolalon no fa, gunar gatti matát loi ummotor nafsi, nafsi, nafsi. Allah more basa, more basa, more basa. Ói, zalla te dua di goribo de thaimot, añára bole ar kiyamotor mathor obosta sóijjo gori no fari, kiyamotor mathor dukkore sóijjo gori no fari. Añára beggún bole Adom aláihis salamore zaiyum. Hare re? Mato na ze? Hare re? Adom aláihis salamore dhakile, Adom aláihis salamore zai hoiyum de, ó Adom, tui añára beggúnor baf, tui duniyar nobi ólor bútore foila nobi, duniyar foila insan tui, añára beggúnor baf ó tui, foila insan ó tui, foila nobi ó tui, añára lakkana tui Allar hañse zai suwari gossó na, añára tar sói no farir. Adome hoibo de, "Ó bazi, e fuziyain ókkol, Allattú aziya ze guccá uiththé, e guccá ageyó honodin no uçé, sármeyó honodin no uçíbo. Aziya Allattú beci guccá uiththé, ere añí Adome suwari goríbolla honó surot nái, añí no fariyum bazi, añí tuáñrare zari juab di felaidde, añár duade añáttu fun façer, nafsi, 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 añár bote añáttu dukke bol no dóre." Itu Nuha, rawahul Bukhari. Nuh aláihis salamore zaicó. Nuh aláihis salamore dhakile onora baitta gori hoidde. Nuh aláihis salamore dhakile, Nuh aláihis salame Ibrahim aláihis salamore dhakibo. Ibrahim aláihis salamore dhakile, Ibrahim aláihis salame Musa aláihis salamore dhakibo. Musa aláihis salamore dhakile, Musa aláihis salame Isa aláihis salamore dhakibo. Hozon óiya? No mate. Hozon? Ek nomborot hon? Mato. Dui nomborot hon? Nuh aláihis salam. Tin nomborot Ibrahim aláihis salam. Sair nomborot Musa aláihis salam. Fañs nomborot Isa aláihis salam. Fañs zone añárlla mati faijje né? Azottú Isa aláihis salam hoibo de, Ummote Muhammodiya, aijja kiyamotor maçor maze ere honikka suwari goribar ufuzokto nai. Honikkalla kuáñri címo cíbo kua. Honikkalla kuáñr furuca címo cíbo. Honikkalla nai. Uggwá nobi asé, ze nobir awal ahér guná Allah maf gori di félaiye, usi nobi ka naam hai Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Itu Muhammadan qad ghafarallahu lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. Rawahul Bukhari. Tuáñra bekkún awal ahér guná maf gori di félaiye de nobi Muhammadore zaiyo. Fañs zonor inti zulbat háiyore, muk fura zulbat hái, dhedhela háiyore, nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai diya, añára zaibar age lóti bole, nobi, a nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam e Allar arcor muúntu sóidat turi ki hoór bole hoi faro ni? Rabbighfir li ummati, ummati, ummati. Ó Allah, tui añí nobir ummotor gunáre maf gori de, maf gori de. Añára zaiba de náki zaibar age lóti? Mato na de. Zaibar age lóti halla hañde de. Halla! Sim kadolla. Na mate. Ziyalla. Baballa. Mammalla. Bol kelalla. Sokka kelalla. Free Fire olla. 1xBet olla. Halla! Mato! Halla! Motollam hañde. Zerfua zodi borot beraite aile hát din na fira firi sódiri. Beraite sóat din táki bade zaibar sót. Tak loi, beg loi, bekkún garit uthi ton tonot. Zerfua e burha gat di, inti fuk tuk mari, mekap tekap findiyore, na buzo balla de, át moza, theng moza golai di, Asimin mare dóri hañda cúru. Na buzo balla de, hare dóri hañder? Ama, 18 bosór foijjonto tuáñra sáyar maze táki. Ama, hoçé diyó dare, tuáñrare felai hoçé zargói de, ma, ma, ma. Ama tolla beci bek durer, beci bek durer. Ettunor maze maye matár uttú ziyóre nise asile, ó dozi, nandis, nandis. Allah basre aile aiddi cukkubar din tobodattú sóorir maze cukki faibo duwa. Toboda cukki faile cukkubar din tora saito di beçaiyum. Na handis ói. Nise asile zenzer fore nelai de. Allar arcor muúntu sóidat turi hañder de nobire Allah Rabbul Alamin directly kama yaliqu bi sha'nihi. Allah, Allah onor haisiyote zeéngori Allattú nobir hañsé aibóre eéngori aiyóre. Are beci moulovi sáb de forinna banaicce. Ín sualor mukkaddor juab di félai de añí. Ana no zodi sára buijjé, forinna bandi buijjé. Kama yaliqu bi sha'nihi. Allah, Allah onor haisiyote zeéngori nobir yót aibóre aiyóre. Nobire hoibo de, "Ya Muhammadu, irfa ra'sak, sal tu'ta, washfa tushaffa." Rawahul Bukhari. YouTube no, Google no, Opera Mini no, Messenger no, TikTok no, Facebook no, WhatsApp no, asahhul kutubi ba'da kitabillahi as-Sahihul Bukhari. Kurane Pak bade duniyar maze zedún kitab asé, bekkún tore sohi kitab Bukhari Shorif. E Bukhari Shorifor hadis, Rosulore Allah hoibo de bole, "E Muhammad, ó mor dusto, one ekkana sóidattú matá tulo, aziya kiyamotor maçor maze one ziyan sual goró, yiyan diya zaibo, ziyan suaris goró, suarisore kobul gora zaibo." Alhamdulillah. Ze nobir suarisore Allah kobul gorer, ze nobir sualore Allah kobul gorer, e nobi iba barik ne niros? Há? Ekka ekka boro nobi ne naki? Há? Nobir tulona ói faribo na? Ói faribo na? Nirale fare gum gila Madina zai, hone baber ummot Allah. Ummot Allah babe, hone baiba? Nobi duniyattú furai giyé goi. Tóile bái o dustó ar buzurgó, nobi barik ne player barik? Nobi barik ne plane banai dite barik? Nobi barik ne naki computer, engineer, doctor, master diba barik? Hon barik? Tóile nobi ronge ronga foribó né náki piliyaror ronge ronga foribó? Ekká soóde, ekká soóde, ekká soóde, añgói, añgói, añára fúnon né? Hattá gasór maze am dóijje né? Hon dóijje? Am gasór maze turunza dóijje né? Turunza gasór maze hoñya dóijje né? Hoñya gasór maze lesu dóijje né? Lesu gasór maze lemu dóijje né? Lemu gasór maze afel dóijje né? Afel gasór maze angur dóijje né? Angur gasór maze musombi dóijje né? No mato ba. Baiyon gasór moris dóijje né? Moris gasór maze alugula dóijje né? Alugula gasór maze alu dóijje né? Alu gasór maze badam dóijje né? Ki dóijje de? Hawa, ze gasór, thík na? گندم از گندم بروید جو به جو، از مکافات عمل غافل مشو. Giyú gasót giyú gula, zuari gasót zuari gula, goiyong gasót goiyong gula, hakkol gasót hakkol gula, kintu musolmanor gasór maze meksir gula. Musolmanor gasót meksir gula, musolmanor gasór maze Ronaldur gula, musolmanor gasór maze Bappir gula, thík na? Baba foribo, Sidigatallah. Allah formadde, ó banda, Sidigatallah, sabagna Sidigatallah. Mafule motolokor felor hodo goijje de. Allah formadde, Allar ronge rongo. Te soóde. E horgan hondilla? No mate. Odu rak beci giri fella. Senari cawa bilalo. No baze, aijjó 15 minit asé. Bái, dustó, buzurgo. Aró beci asé, aró 2 gonta waz, waz. Fariba né, incállah? Ó, engán asé ki tara, macállah, macállah. Ene bura dhoóñr loi dile tán ki hoiyum na. Bái, dustó, buzurgo. E horgan hondilla? Oloidda hor iyanore, duniyar maze zedún sabun asé, powdar asé, bekkún di, cemodor maze nize dum dum baijjaile, oloidda hor iyanore dola gori faribo né? Há? Faribo né? Allah formadde, Sidigatallah. Banda, oloidda horore zen dola gori no fare. Duniyar maze piliyare ai, injiniyare ai, daktore ai, mastore ai, presidente ai, MP ai, montiri ai, tore zeto dholibo dholok, sais, tui musolmanittú loribi sais, no loris. Thík na bethík? Ek, dui nomborot, mone raikkó ze, e horgan hondilla? یہ تفسیر ہے، یاد رکھو، کما رواہ فی تفسیر جلالین. Ín añár fara gale hoódde no, Jalalain Córif hoódde zibá no foraile moloi no, zibá no foille moloi no. Íba tofsiror kitab, ín Baibel no. Baibel hoile sino na? Isa alaihissalamor Baibel uggúa asé bóle. Ítara banai de Baibel íba. Ítara banai de makkutara. Na buzó? Bái, dustó, buzurgo, horgan hondilla? Kengori sini faijjó? Ze? Alhamdulillah, shukran lakum, ba'da shukrillahi azza wa jal. Horgan oloidda diyan ki sini faijjí de? Horore ze rong loi sina za, musolmanor sul loi, dari loi, tufi loi, jubba loi, fori loi, gonji loi, musolman diyan sinno luwa foribo. Thík na bethík? Ye he musolman. Nauzubillah, aijja sinno loibar nai. Asé na? Asé na? Nai. Etalla, bái, dustó, buzurgo. Ke sódiya, kiyamotor maçe maze gele bóle, ke sódiya, ke sódiya. Deri ór ni zon na tu? Deri ór? Aijja hóbor diya. 12 baze niki uggúa baza foribo ama. Atikká di waz cúnar dara. Sakiye Kousar, Hozorot Muhammod Mustafa. Houde Kousaror faní hábaibo. Ella. Kiyamotor maçe maze uggúa kua asé, íbar nam Kousar. Kousar íbattú faní hábaiya Muhammod Mustafa. Rosul alaihissalam engori kuar farot boi, ummotore fiyala loi Rosul alaihissalame nizor áte faní hábaibo. Hár áte? Nizor áte faní hábaibo. Ze hono kiyá nobir átottú kiyamotor maçor maze ek tiras faní hái faribo. Hot tiras? Nobir átottú engori eddúk data óibi. No buzó? Hoddúk faní hái faille? لا يظمأ حتى يدخل الجنة. Rosule formadde, Ze ummote mor átottú ek gilas faní hái faribó, eilla ummot ibá jonnotot za foijjonto 50,000 bosór manúic ibár duar fanír tiran no laibo. Subhanallah. Tóile Houze Kousaror faní dami faní né bedami faní? Ín bazar asé né? Motoror faní, teikor faní, nasoni faikor, uzu faikor, beha faikor, hálor faní, nodir faní, kuar faní, fouror faní, doriyar faní, asmanor faní asé. Allah billah, ta kule misibu, dabe sire. Honnúa ibá? Allah asé de. Faní honnúa asé de? Kousaror faní asé de. Kiyór faní asé de? Nobiye faní hábar, ín dami faní né bedami faní? Nobi ókkole, ummot ókkole nobittú faní hái zargói, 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 zargói. Baiththá gorí hoiddé no re, eto nombor uggúa dhai aibó, faní háiballa, beilla hasá hasá aiccé. Nobiyo tarare deibo, tarayó nobire deibo, nobi icára gorí tarare dhaibo. Aiyó, ó mor ummot, aiyó, faní hó bái, faní hó bái, ó nobiye dhahat tarayó, há, há, há gorí zinne elai, domi domi aiyér, aitté aitté beilla hasá aibo adiya. No buzó? Hasé aiyónor fore das gorí ene ekkán ummot edde nobir mazóttu ekkán forda fori zaiboi, debal fori zaiboi, ar ki aito aini faribó? Etún ammaye, Allahu Akbar. Ken nobi soya? Allah, e forda foribar foti foti nobi Allahre thampra gorer. Qala rabbi usaya habi, rawahul Bukhari. Ya Rasulullah, faní eto iddún añár ummot, añár hodún cúñço cúñço ummot, usaya, tosgirani hoódde, añár hodún gura gara ummot, ítara faní aito iddúre forda ká fori giyói. Allah hoóde, nobi, onor ummot diyan añí zani, kintu ítarar faní aito no di, kiyólla forda felai di, ín tuñí no zano, añí zani di. Ín añí zani de, tuñí no zano. Innaka la ta'lamu ma ahdathu ba'dak. Rawahul Bukhari. One duniyattú aiyónor fore tuáñr ummot une ki ki goijjé, ín tuñí no zano. Nobire Allah zanai de ki goijjé? Ítara tuáñr torika loi no sole. Ítara Meksi ói mori gil goi de, Meyusi ói mori gil goi de, ítara Kiristan ói mori gil goi de. Buzó naki no buzó? No buzó. Kuran loi, Kuran ói mori ano accíl, Buhari Muslim ói mori ano accíl. Ítara duniyai ói mori giyé de, ítara nauzubillah, iman firai di felai. Iman firai di dun. Zettót nobiye sóiyi bábe nobire Allah zanai dibo, ettót nobiye ki hoibo hobar ni? Fasuhukan suhuka liman baddala ba'di. Rawahul Bukhari. Fokba babolla hoijje di re, no buzó bolla, halla hoijje di. Babolla hoijje di, mattú zari tiañ kuzur goi. Hattú zari tiañ kuzur goi. Babe dóri mosjidottu kol mari hoi di, "Ere Abdullah aiccé no, no?" Hoódde aiccé. Ki hoódde? Hoódde tiañ 1000 ditam bole sendal bolla. Ite hoódde añálla hon hoijje di ki de riya. Ítare lati mari duñrai din di. Ehón to maye hoódde, to baf loi hoijja di, to bafore bic bazaror maze ek mosjid furaiya maincór muúntu to bafore beizzot gorí, añáttu tiañ kúzi zaitto de, corom no gore niki? Jana furinor bari no maitté, añár muúntu duro, hone hoódde? Hé? Maye ke hoiye, jana furinor bari no maitté? Duro. Nobire zettót maze Allaye fún gorí hoi dibo, 534093. Allaye fún maijjé de nobire. E nobi, ítara forda felai di de kiyólla ín zani loi. Nobire zettót Allah asama asum di zanai dibo. Ettót maze nobiye ki hoibo hoibar ni? Fasuhukan suhuka liman baddala ba'di. Suhukan suhukanor mani, añára Rohingya saga ami piyome sui, jana furinor bari no maitté duro. Ó ummot, ó ummot, ze ummotor maiyafua morotfua añár dormore bodoli felail, Kuran hádis bodoli felail, Kuran hádis mutabek no sole, eilla ummot ibá añár muúntu duro, duro zogói, duro zogói. Fa'tarafu bi zambihim fasuhukan li ashabis sa'ir. Duro zogói. Etolla báiyo, nobir etteba ekka ekka dorhar né beci dorhar? Nobir muhábbot ekka ekka dorhar né beci dorhar? Nobir ettebar bútore, nobir muhábbotor bútore ekkán jinis yiáno asé. Ki hoiba no zai, dui zane uttor diya. Ar asól moudu accíl de hádis ibá, ibár dura añí zane tor homaz komonorare ni gon cók amma sagga hísabe, añí no hono zaiyum deri óileyo, one hotá fúinno. Nobiye Allar torfóttu nobir uore uggwá ayat nazil óiye, "Wa anzir ashiratakal aqrabin." Ó nobi, Onor ata hasor ekkán aguccír ekkán jahannam asé, hoór Allah. Nizor ekkán aguccír hók adai goríbolla Allah zeto thaim nazil goijjé, nobiye rannishit gutguti andárot, cúinno háliga. Jobole Sofa, Sofa faárot uçíyore, Jobole Abu Kubais hoódde faár ibát uçíyore, Rosule Islam nizor gucthíre dhak mari hoódde, jahannamottú baso. Bái o dustó buzurgó, nobi Allar hotá manibálla, rannishit gutguti andárot nizor ekkán aguccíre basaibálla zodi ratiya gaa gaa uçí dhak maijjé de óile, ó Arkanor juwan ól, yián ekká fúno, añára eçé así yá. Kutu Alam, Balu Ali, Teng Ali, Hakim Azam, Dui Shekul Alam, Samma Kunuzi Frank, Ali Halil Eda, Musri Zadi, Mura Salbagan, Dundumma, Nasirabad, Basor, Soro Majara, 12 lak nibalo Ruáingga ókkol así, así, thík asé. Kintu añárar maa boin ól doriyar maze ehóno bácedde asé né? Mato. Kerar hañçit bácedde asé né? Há? Bái ó, uggwá kuñur mori gile goi añára uçánor maze rai dine náki fóçal meri guri karai felai. Há? Kintu aijja añárar maa boin ól Arkanor zominot cóhid ói zagói de. Durud ókkol fori fori gura gura dudor zadu ókkol, mogoz ókkol cini cini. Ruar kuñçar maze bácedde, ruar kuñçar maze rodi bizedde, rodi furedde, zore bizedde, doriyar maze bácedde, zolor maze háli no fari, uaijja tiraijja fori roiyé de. Itarare gusol dibálla manúic asé né? Mato na ze, kofon finaibolla hór asé né? Janaza foribálla moloi sáb asé né? Kobor kuribálla manúic asé né? Nobiye nizor ekkán aguccír kobor loibolla rannishit neeli giyé goi. Ó Arkanor zominor juwan ól, Arkanor tajid unar ekkán ne begana. Ar zat ne náki oinno zat? Há? Itará loi ek decitta ne dui decitta. Aijja kofon sára, gusol sára, janaza sára, háli no fari, cóhid ói zargói de. Maa boin ókkole kiyamotor maze zai ar Allah bisar dile, Arkanor juwan ókkole juwab toiyar gori raikkó na. Sakka gela gela din furai felo de bái, feri bái ar gela gela din furai felo de bái. Nobir torika mutabik zibon araito mone óile, nobi eze nizor ekkán aguccír kobor loiye, ar ekkán aguccí Arkanor maa boin ólor kobor loibolla, beggúnottú ettefak sáte moidanot neelibálla toiyar ówa foribo né náki gúm za foribo? Mato na ze? Keén hoó bái? Toiyar né náki zar bode te óiyo? Há? Aiyó. Añí odin hoilam bolla, abbar ekka, añí no hoi bolla. Ke hoi ze añí no. Kuñur, há? Kuñur. AW gun loi, KMCC gun loi, Birisori maze neelile, hoijja dibo na? No dibo? Hoijja dibo. Kintu AW r order ottu MSF asé de inti, hospital asé de inti, ciyal duwa neeliyóre, wakka wa, en hoile, hoijja de de kuñurune, hoijja diya táibo né náki ciyal duwaibo? Há? Ó Arkanor bái, ó bái, ó Arkani bái, ó Arkani bái, nirale fari gúm gilare Rohingya bái, nofa nuksan no bafila. Foror górot ai tui serak zolaila, saiyó ekdin dec háraibá. Inglis hoide no, Rohingya hotá buijjó né? Kuñure foijjonto bái o dustó buzurgo, hoijja diya bad diyóre ciyal lorai nizar. Ó Arkani bái, ó bái, tuli aile ek zat lone, ek farailla lone, ek decitta lone, ek Allah ola, ek Kuran ola, ek nobi ola lone, thík né bethík? Ó bái, 7 bosór ban, 8 bosór ban, Hoijja dilam, dilam, dilam ere, dogo, dogoi. Zettót maze dutinga ciyal neille, añára beggúnottú miliyóre age ciyal dúra no foribo na? Ciyal dúra foribo náki hoijja diya tá foribo? Allar koumore, ar bái bondú ókkolore. Hoijja diya bad di, báiye báiye, ek piletot daiyóre, báiyo, kofon sára, dofon sára, janaza sára, gusol sára, doriyat bácer de, ferar hañdir maze rodi furer de, zore bizer de, murar maze háile no fari, dumbur duk goijja gori mori zar goi de, ma boin ólor hóbor loibolla, jihador toiyari loibolla, Allah añára beggúnore toufik ata forma. Ar yó no, inshallah. Allah añára beggúnore e mutabek nobir asol sunnot óilde jihad fi sabilillah. Nobir zibonor bútore ek nombor sunnot óilde ki bái? Jihad fi sabilillah. Ikká zani ótore nobir history boyan gorí, ete time 2 gonta furai giyé de, ar honi bari. Bái o dustó, Allah toufik dile, yián tuli tar de hoiyum, 12ta barai giyé goi, ino gonora nai, ar kúci bolla hoiyí de, nomaz fori no foriba, beggúnottú gúm za foribo, nizor jisimor hok asé, nizor sogor hok asé, beggún aram gorí, fañs wokto nomaz san, woktor foribolla beggún toiyar asó na bái? Ó bái, nomaz no fori dile, waz sora di, beggún tui jahannamot za foribo bái. Allah, ó bái, beci funilam, beci hoilam, nobir muhabbot loi, nobir muhabbot loi nizor decot zaibolla Allah añára beggúnore toufik ata forma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. والسلام عليكم ورحمة الله. اللهم لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. يا أول الأولين، يا آخر الآخرين، يا راحم المساكين، يا أغفر الغافرين الراحمين. Allah, raitor nizor amolot bái fuzu gunda belai. Allah, raitor kissú hissá guzori zonor fore, añára hodún gunagar, siyagar, hotakar, bodkar. Allah, onar dorbarot át tuli dua gorí. Allah, tui añára beggúnor zibonor gunare maf gorí de, Allah. Allah, añárar dada dadi, nana nani, ma baf, Allah. Allah, beggúnor kobor azab maf gorí de, Allah. Allah, tamam duniyar musolmanore itteba goríbolla toufik de, Allah. Tamam duniyar musolmanor gunare maf gorí de, Allah. Allah, gori Bangladecor sorkar, gerami pablik, cóñço boro gorib gurba beggúnor gunare, biyaram malor biyaramore cefa gorí de, Allah. Allah, bekosure bana asé de kodi olore alak gorí de, Allah. Neka sára beci maiyafuain tákiye goi, beggúnore cádir bondobosto gorí de, Allah. Allah, Arkanor mozlumor gunare maf gorí de, Allah. Allah, aijja noile gari gura loi zar zar górot tete zar goi. Allah, 8 bosór furai giyé goi de, Allah, górot zai no fari. Allah, aijja noile añára nam mukala gorí terfalot goli rai. Allah, muúntu Ramzan aiyé de, Allah, fek gorar. Decót táki de cóna kini kini ekana biciri bissa bissa dilam. Mosjidor maze cóna buti zai zai nizaitam. Aijja Allah, ere ere Ramzan aiyé, honikka cóna but 1 kezi hoór de dibo saitam boli. Allah, tui añárare hórat doiya banai de, Allah. Allah, hórat honottú añárare basai raikkó, Allah. Allah. Allah, Zer fua dourot gele nisa firi firi boro górot sai sai hañde. 8 bosór foijjonto mummikká sai sai hañdat así, Allah. Allah, tui añárar gunáre maf gorí di, decót zaibolla toufik de, Allah. Ya Rabbul Alamin. Arkanor mosjid, madrasa, mottob, zara morkaz, inore abar ujala gorí do, Allah. Arkanor musolmanore Arkanor mirasottú mahrum no goijjó, Allah. Allah, añárare citizenship loi decót zaibolla toufik do, Allah. MAW or, Allah, mastor, juwan ol, ulamaye keram ol, bóiya boin ol, murubbi ol, juwan ol, beggúne mili Allah, ze maksode mahfil añára, ze maksodore fura gorí do, Allah. Allah, ze tiya foisa asé, dinor nemul bodol ata forma, Allah. Allah, zara ze maksode diye maksod añárare fura gorí do, Allah. Allah Rabbal Alamin. Allah, aijjar mahfilore kobul gorí, tarar mori giyé murubbi ókkolor kobor azabore maf gorí do, Allah. Hayat ade fussiyan ma baf, bái boin, ane gena ucci deci baci, beggúnor rizikore barak gorí do, Allah. Allah, tarare bála amol samiye beci beci gorí, Allah, toufik do, Allah. Allah, tarare itteba gorí zoriya banai, fura Arkanor Rohingya ókkolore itteba goríbolla toufik do, Allah. Allah Rabbul Alamin, añárar cabab juwan ókkolore cóhidor dinor bodole, Allah, Kuranor sina loi, Allah, imanor jozba loi, Allah, Arkanot zaibolla beggúnore toufik do, Allah. Jihador jozba fottek zonor dilor maze foida gorí do, Allah. Allah, aijjar mahfilor sob boro gunare maf gorí do, Allah. Allah, aijjar eto boro mojlis, ere gottor hámaká nekkar banda bandi táibo. Allah, fordar bútore beci nekkar maiyafuain ókkole át tulle de asé. Allah, murubbi ókkole mojlisor maze hañdi hañdi dua gorer. Allah, hono ekzonottú bále tui Allah, añárar gunare maf gorí de, Allah. Allah, añárare kobor azabor dara, jahannamor azabor dara, Allah. Allah, añárare Haramaine Corifaine ziyarot nosib forma, Allah. Hajje Baitullah ziyarot Modina nosib no óile añárare moot no goijjó, Allah. Zaibar rastare kúla gorí do, Allah. Fura Rohingya umrat zar, hojot zar, fura decor manúic. Allah, tamam duniyar musolmanor hojot zar, umrat zar. Allah, Rohingyar kualor maze Allah, hojot umra hoóde lekí raikká. Allah, añárare hojot umra goríbolla toufik do, Allah. Allah, hakem ókkolor dilor maze añárar nam dali do, Allah. Allah, añárare zaibolla suzuk gorí do, Allah. Allah, añárar gunagar ókkolor torfóttu onora durud salam Rozaye Akdosor maze foóñsai do, Allah. Allah, añárare jonnotor girot bani duniyattú zaibolla toufik do, Allah. Allah, añárare moribar somot la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kalima corif fori fori duniyattú zaibolla toufik do, Allah. وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. وصلى الله تعالى على محمد وآله وصحبه أجمعين. آمين، آمين، برحمتك يا أرحم الراحمين.